Bojaga sadi selarokai Delhi thangmano buriyokai sudu জীবনে এবান থাঙ্গো যে সাইমানাই কমেন্ট সাবাই দু Oi, dollar bahai dong kaham da blanket bising na da koplo bai kha hono na koplo ya kho thung tong jau kha o ehi dam khaina hono masing jora o blanket bising ni bo koplo na muchungya koplo na hangka ke bo jumper ke tal ke rei semani ke jam ke pala si o onong khori ma ya nok bising ni ehi ke sang ma jora ro go nor khang ke tam sa sung dialogue khana na muchung ja khno hindi tho tinin video nai khe nai lai siwa na mendra 아니 유튜브 subscribe 해도 돼 খালিও না 내가 가게 싸니 Lama sực ni no omus ma khitong no le yang wai sa ke college phung na na kha no tam tong khono ni ni o jago tam nang sono ni ni blog video da phunang na phai na ni ni musma khitong no college phung na phayo bini o video poila ni simi pai thak jora tei nai dai kha o bini musma khitong no college mang phuno go ke pal bini bkhnayo tam tong khono yong da wat sik jak tong ehe selani le khungo ke phajak tong go obono se rom thok jage yang wai sa ke thungai ma tong ja nu ke da dolok kain tong hon ke na shi tong ni pusine ke na kaisha nukhada ang saya da video pa sak jora tei bobini bkhnai no thungai mang tong romoi tam si tong huno o jago o tabuk sa angwan suk jak bla bini ex boyfriend ni botoi philik rijak phung obono se jail haike ma tong phung abage kisa rimil ma hai ma tong go nei tang nai honta কাইসা কক সালাম মুতুবো তা aw sadi sungbo khnana musungo nini kok sana musung ma rok ba sabo mana khanya to তাবন সেলারো সেলা কাহাম সেলা নাচুরো তাম নি বাগে সেলা বুঝিলা হামজা abono da nang sing tong akon nang beri eng tong gise ke bsela na hamja ge te tu sinai chela no mang te tu suina mangri thangai obo ba yokson phailai hongke ba sela rok no no hamjak tong nai sela rok bo maya engge nei sela bai sela no ma hamja jawta তাঙ্গে lei thangna selerei nang taisa singjaw di sela bai sela hamjagoi tam khaina ni hnai akon no no hamjagnai rok no no maya eng tong le ke ba sela bai sela na hamjage khik rok yo son laina hanai ma hamjak lai ta yang ran ko khne wala jagi bo ma chu chu amon tange wana ya kepal no maya ni bagi si nakar di dol rok hangke ano ani khorang ase clear engya ang tongkha kongrai manjak ni bagi norok to o video no joto borok nukjak nang khana haide ba dol rok o burei tangya se patan rijak khang kangke norok site nugui tongkhana khorok sa sela shoot by bel trijak obo sabni hingkangke o burei ni bwsai ni borok yolai manjaka kepal hingkai sela khai to kharkhana hingke burei hingke buma bai seprak jakata patan sa patan so sorry dol rok ani kisa sorry dhania eba khorang rok sogyani bagi ang norok no asik entertain khlaimaya ang tongkha nakar di ano beskang salrogo ani ham kongrai rok hamui thangkangke norok no taibo kaham ke entertain khainai kaham ke video sanamnani saitoknai so video kisa let ong tongo honi sang video kaisa upload khaideman nakar di hambai video no paithak jora naimani bagi jori nai tongkhangke bata